Hadirin yang berbahagia, dengan judul Randai Umbuik Mudo, inilah dia, Silek Batingkah. Selamat menyaksikan. Randai bamulai, hanyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo tabang kaduonyo. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah tapulang ka nan tuo. Kaik bakaik rotan sago, rakaik di aka baha, tibo di langik tabarito, tibo di bumi jadi kaba. Anak urang Koto Marapak manjinjiang balam jo sangkaknyo, eloklah randai dibaok tagak, buliah nak sanang urang di siko. Kaik bakaik. anak den lai buyuang Umbuik Mudo, kamarilah sabanta. Ado kini nan den lai sampaikan. Mangkonyo anak denai imbau, ado kini nan denai rusuahkan, indak duduak taduduakan, indak tagak tatagakan. Manolah mandeh kanduang janyo denai? Apo bana nan mandeh rusuahkan? Apo bana nan mandeh risaukan? Curai papakan pado denai. Buliah nak sanang dalam hati, sajuak kiro-kiro. Mangkonyo denai barusuah hati, takana badan diri buyuang, nan kini alun bakarajo bausaho, alun baadok bakatagaan. Apolah nan kapado denai, cubo mandeh sampaikan. Lai kok namuah waang manggaleh? Oh, mandeh kanduang, indak murah urang manggaleh. Urang manggaleh tahu jo labu rugi, tahu baretong aso jo dulu. Kok indak manggaleh, jadi gubalo lai namuah? Mandeh kanduang janyo denai, indak den ka bagubalo, indak den ka bataranak, waden alun pangatahuan. Umbuik mudo sibiran tulang, ka sawah jo ka ladang, lai namuah, sawah pusako banyak, ladang pun laweh. Mandeh kanduang janyo denai. Baa denai ka sawah jo ka ladang? Umua balun satahun jaguang, darah balun satapuak pinang, kunun bajak sarato kabau. Kok indak ka sawah jo ka ladang, lai kok namuah jadi panghulu? Oh, mandeh kanduang, indak murah manjadi panghulu. Urang panghulu cadiak candokio. Jikok baitu pandapek buyuang, pai mangaji molah waang, bia manjadi urang siak. Pucuak dicinto ulam pun tibo, itu bana nan di hati denai. Manolah anak denai buyuang Umbuik Mudo? Tadi ado urang bapasan, iyolah Tuanku Panjang Jangguik, maimbau waang pai baralek. Mandeh kanduang janyo denai, anggan den pai baralek, badan latiah mato mangantuak. Usah buyuang bak nantun ka guru, 3 taun mambuang umua, kini elok pai barangkek, pai ka tampek urang baralek, sambia maulang-ulang kaji, daripado lalok jo bamain. Mandeh kanduang janyo denai. Indak sagan den pai mangaji, tapi den sagan pai tampek baralek nantun. Usah buyuang bak nantun bakato, kok baju ameh buyuang camehkan, kan lai mandeh sadiokan, alah sanang hati buyuang. Jikok baitu janyo mandeh, basukiro molah denai, ka tampek baralek nantun. Manolah waang Umbuik Mudo? Lieklah ka tangah rumah, dari jauah urang lah datang, dari dakek urang lah tibo, waang sajo nan indak tampak. Apo bana nan waang cari? Apo bana nan waang tuntuik? Oh, Tuanku Panjang Jangguik, jikok itu nan Tuanku tanyokan, indaklah ambo ka mano-mano. Ambo pai mangaji, itu sababnyo talambek tibo. Sabalun waang datang kamari, lah banyak kitab nan dikaji, banyak lagu nan didangakan. Muloh cubo lagu waang, nan waang tuntuik di nagari urang. Jikok baitu guru bakato, denai cubo sado nan dapek. Jikok salah ambo mangaji, tunjuak ajari dek guru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Oi, Tuan denai Umbuik Mudo, lah banyak urang mangaji, lah banyak urang nan malagu. Tuanku lai mualim lai, pakiah indak tabilang pulo. Surang nan indak denai acuahkan. Tapi kutiko mandanga lagu Tuan, baureh raso jantuang denai, tasingkok pulo kiro-kiro, nyariang rasonyo pandangaran. Itulah sababnyo denai kamari. Mangaji molah Tuan sakali lai, nak denai danga bana-bana, nak denai simakkan sungguah-sungguah. Didulang sadulang lai, pandulang ameh palaki. Ulang molah sakali lai, ulanglah lagu nan tadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Lah tabali tapi kain, lah ilang panggiliangnyo. Lah tabaliak hati si malin, lah ilang pangajiannyo. Gilo si pasin gilo, gilo si tawang-tawang, gilo si malin gilo, gilo dilapiak sumbayang. Manolah Tuanku Panjang Jangguik, bari ampun ambo banyak-banyak. Indak ado gunonyo ambo di siko. Elok denai babaliak pulang. Kuaso Tuhan kanduang oi nan manggarakkan. Kuaso Tuhan kanduang oi nan manggarakkan. Siko si Galang tibo mancaceh lai Tuan oi, tibo mancaceh sumpah sarapah lai Tuan oi, nan nyo muntahkan sumpah sarapah lai Tuan oi, nan nyo muntahkan. Siko si Umbuik, baiak bohati lai Tuan oi, baiak bohati mandanga kaba lai Tuan oi, si Galang banyak mandanga kaba lai Tuan oi, si Galang banyak. Ujan nan labek dapek dinanti lai Tuan oi, dapek dinanti. Ujan nan inai lai Tuan oi, apo ka anggak. Ujan nan inai lai Tuan oi, apo ka anggak. Manolah anak denai buyuang Umbuik Mudo? Apo sabab karanonyo mangko pulang manangih? Apo mangaji kalah dek urang? Apo dunia tak talawan dunia urang? Caritokanlah pado mande. Oh, mandeh kanduang, bukannyo kalah denai mangaji, bukannyo indak talawan dunia urang. Takilik iman nan cilako, kabake puti nan batujuah. Oh, mandehnyo den mandeh, kok lai sayang mandeh ka denai. Pailah mandeh kini juo, ka rumah puti gala banyak. Umbuik Mudo sibiran tulang, ubek jariah palarai damam. Apo bana yang ka dirundiangan, apo bana salah si Galang Banyak? Oh, mandehnyo den mandeh. Manga mandeh cando ndak tahu? Tanyokan bana ka si Gala. Apo lai namuah inyo den pabini, katokan kato sabananyo. Jikok baitu pandapek buyuang, mandeh indak bisa manulaknyo, mandeh pai kini juo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cubadak tangah ilaman, dijuluan jo ampu kaki. Jan lamo tagak di laman, tu cibuak basuahlah kaki. Cubadak tangah ilaman, dijunjuang jo buluah galah. Mangko ambo tagak di laman, disangko adiak indak di rumah. Den kinari, bukan kinari sajo, kinari nak urang Padang. Bukan denai kamari sajo, kamari mambao pasan, iyolah pasan si Umbuik Mudo. Supayo kato naknyo sudah, danga dek adiak sabuah lai. Babuni tantara di Japun, rang parang di Limo Koto, kato nan indak ka dipalun, si Umbuik datang ka sumando. Dirombo indak bapaco, tumbuah di lurah ulak pantai. Dek awak indak mangapo, tingga dek urang ka mamakai. Taluak baiak kualo tanang, juragan masuak ka muaro. Buruak baiak kato si Galang, kakak baretonglah jo inyo. Manolah anak kanduang Puti Galang Banyak? Danga bana elok-elok, aso duo tali pijakan, jalo putuih baok baranang, jalo nak urang danguang-danguang, aso lai duo tidakan. Kato putuih badan ka sanang, jan lamo kami digantuang. Manolah mande si Umbuik Mudo, iyo pulo tu di mande. Tapi samantang pun baitu, mintak tangguah denai dahulu, alun taniaik nak balaki. Bialah denai manggadih sajo, katokan bana elok-elok bakeh Tuan Umbuik Mudo. Manolah Puti Galang Banyak, nak jaleh siang bak hari, nak nyato tarang bak bulan. Katokanlah nan sabananyo, bia rundiangan ko nan salasai. Alah sabananyo denai katokan, kato putuih lah denai barikan, tingga dek mande manjalehkan bakeh Tuan Umbuik Mudo. Kok elok Tuan Umbuik, lah tau denai di eloknyo, elok dek baju basalang. Kok kayo Tuan Umbuik, lah tau denai di kayonyo, kayo dek ameh pambaoan pambarian dek ayahnyo. Ka galang kaki denai sajo indak sampai. Kini baitulah dek mande, nan Tuan Umbuik usah disabuik duo kali, maramang bulu kuduak den mandangakan. Jikok baitu kato Upiak, mande indak bisa manolaknyo, mande katokanlah ka si Umbuik Mudo. Kamanolah condong karambia, dulang-dulang rabah ka banda, kamari indak kami panggia, pulang indak ka baanta, dilapeh sajo jo hati suci. Si Umbuik Mudo babaliak pulang. Salasai bahanang iyo nan usui, sinan tabuka kato-kato, sinan tabuka kato-kato. Oh, mandeh kanduang janyo denai. Alah pulang molah mandeh. Baa mangko barusuah hati? Apo kaba barito nan mandeh baok? Katokan sajo ka denai, usah mandeh tukuak tambahi. Umbuik mudo sibiran tulang, tipak di diri puti galang banyak, inyo alun ka bajunjuangan, inyo alun taniaik ka balaki. Nan bana sajo mandeh katokan, usah mandeh basisuruik. Naknyo sanang dalam hati. Jikok baitu kato Buyuang, danga bana elok-elok. Manuruik puti galang banyak, tantangan diri Umbuik Mudo. Kok elok bana Umbuik Mudo, elok dek kain basalang. Kok gadang bana Umbuik Mudo, gadang dek tabaok lingkaran. Kok kayo bana Umbuik Mudo, kayo dek pambawaan ayahnyo. Ka kaki galang se indak sampai, baitu kato si galang. Iko bana den camehkan, iko bana den rusuahkan. Dandam tumbuah cilako tibo. Oh, mandeh nyo den mandeh. Kok lai sayang mandeh ka denai, carikan denai parupuik anyuik, jo ka lubuak mato kuciang, ambiak dek mandeh parupuik tu. Jikok itu yang Buyuang katuju, itu bana yang ka dituju. Bialah mandeh cari parupuik nantun, bialah mandeh nyambuang nyawa mandeh. Anak kanduang Puti Galang Banyak. Kok ubek alah ganti baganti, kok ubek alah sapanuah biliak, kok diliek dipandangi, jan lai sakik nak basanak, batambah laruih mandeh pandangi. Nak kanduang Puti Galang Banyak. Cubolah anak katokan, apo bana kolah nan sakik? Naknyo tantu ubek ka dicari, nak jaleh jalan ka dituruik. Manolah ayah sarato mandeh, nak tantu namonyo panyakik. Darah denai tasirok-sirok, nasi dimakan raso sakam, aia diminum paik padiah. Denai bamimpi jo Umbuik Mudo, japuik tabaolah dek ayah. Nak nantun panyakik mako sanang, rundiang tasarah pado ayah. Manolah Puti anak denai. Kok imbau alah kalampauan, kok bisiak alah kadangaran, basugiro molah denai manjalang Umbuik Mudo. Kito alih yo alih ka bacurito dek mamak, alih ka Puti yo Puti si Galang Banyak, alih ka Puti yo Puti si Galang Banyak. Si Galang Banyak yo banyak nan kito baco yo baco, sakik nan indak lai indak lai namuah cegak. Sakik nan indak lai indak lai namuah cegak. Ujan nan indak yo indak lai babebana dek kanduang, taganang aia dek aia, oi dituturan, taganang aia lai aia, oi dituturan. Sakik si Galang, si Galang, ndak bana dek kanduang, lah ramuah ati dek ati, yo nan di dalam. Alah, ramuah ati, yo ati, oi nan di dalam. Lah panek ambo mandaki, mandaki batu bajanjang, bulan nan indak tarang juo. Lah panek ambo mananti, lah putiah mato dek mamandang, Tuan nan indak datang juo. Anak balam di ateh gilatang, hinggok di rantiang sidalu-dalu. Mangko ambo talambek datang, jalan bakelok bakeh lalu. Bapikek balam jo balam, jarek nan indak Tuan pilinkan. Panyakik basarang tambah dalam, ubek nan indak Tuan kirimkan. Lai jarek denai pilinkan, antah ko rantiang nan ka indak. Lai ubek denai kirimkan, antah lai sampai antah indak. Dareh aianyo batang umbilin, darehnyo sampai ka subarang. Indak denai jo pakirin, nak batamu badan kok nyo sanang. Apo ka dayo daun kaloyang, dituriah mangko dijamua. Sigala ameh ambo layang, indak mungkin campua baua. Ayam kuriak lambaian taduang, ikuanyo manjelo masuak padi, ambiak tampuruang bari makan. Dalam daerah limo kampuang, hanyo Tuan nan dalam hati, nan lain buliah denai haramkan. Salisiah di parak lamo, ambo mintak disakahkan. Antah baduri, antah indak, kasiah adiak salamo nangko. Ambo mintak direlakan, antah kumbali, antah indak. Mangabuik api di Pulau Punjuang, urang manurun rimbo rayo. Mukasuik hati nak ka dukuang, Tuan anggak apo ka dayo. Kok Tuan mandi hulu, mandi bagosok buah palo. Kok Tuan mati dahulu, nantikan denai di sarugo. Iya, nan kacimpuang pamenan manih, nan rasian pamenan lalok, angan-angan pamenan raso. Kok kurang tajajak tajalani, jo sambah sajo kami anto. Maafkan kami mudo-mudo sanak e, oi, deh, oi. Iya, nan babaju satin miludu, nan bajaik jo banang suto, habih suto uleh kulindam. Randai sagitu malah dulu, untuang isuak kito basuo. Sinan mukasuik disampaikan sanak e, iyo, oi, deh, iyo, oi. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Silek Batingkah Sendratasik 2022. Dengan penampilan randai dari kelompok Silek Batingkah tadi, maka berakhirlah Festival Randai.